Nah, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Hurrimat an-nar ala thalath a'yun." Neraka diharamkan pada 3 mata. Ainun bakat min khasyatillah. Mata yang menangis kerana takut pada Allah. Ainun wa ainun saharat fi sabilillah. Dan mata yang berjaga malam di jalan Allah. Wa ainun ghaddat an maharimillah. Dan mata yang dijaga daripada melihat hal-hal yang diharamkan oleh Allah. 3 mata. Yang tidak akan disentuh oleh api neraka. Yani kalau mata tak disentuh oleh api neraka, maknanya orang itulah tak disentuh oleh api neraka disebabkan perbuatan matanya. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati akan disoal oleh Allah Ta'ala pada perbuatannya. Anggota badan manusia ini ada perbuatan yang nampak dan perbuatan yang tak nampak. Perbuatan yang nampak, perbuatannya dilakukan oleh anggota badan kita, seperti tangan, dan gerakan tubuh badan sembahyang, memberi, melangkah kaki ke masjid. Ada anggota badan yang kita gunakan, tak ada siapa yang tahu kecuali kita. Kita pandang orang. Pandangan itu pandangan sinis atau pandangan hormat. Makna pada pandangan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah Subhanahu wa taala memahami khianatnya mata dan apa yang disimpan oleh hati. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang perbuatan orang-orang kafir. Wa iyyakadul ladzina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dzikra. Orang-orang kafir itu menggunakan matanya untuk memudaratkan Nabi dengan matanya. Kita tahu kan orang kata kena mata. Orang kafir itu berharap mudah-mudahan mata aku ini termasuk mata yang boleh mengenakan kepada Nabi Muhammad SAW. Manalah orang boleh tahu dia guna matanya. Orang boleh kena mata, tak tahu mata siapa. Tapi orang kafir itu sampai karena tak boleh berjaya untuk memudaratkan Rasulullah dengan tubuh badan. Karena Nabi banyak dikelilingi oleh keluarga dan beberapa sahabat. Maka mereka berusaha untuk memudaratkan kepada Nabi dengan matanya. Jadi ketika mata ini digunakan, makna pada penggunaan mata itu dinilai sebagai satu perbuatan. Ima ibadah kalau dia memandang dengan baik, atau dengan dia dosa karena memandang orang dengan hina. Yang kedua adalah amal yang tidak dapat diketahui oleh orang lain adalah amal kita punya hati. Ikhlas, ya kan? Tawadhu, hasad, bangga diri, sombong, semua amalan hati. Dia tak boleh diukur dengan perbuatan seseorang. Ayo orang itu pakai kereta bagus, membazir, sombong. Belum tentu. Boleh jadi yang pakai kereta murah pun sombong juga. Karena ukuran sombong bukan diukur dengan apa dia pakai, apa dia guna, dan apa dia punya penampilan. Dia sifat dalam hati yang antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Oleh sebab itu, bila kita berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala, melalui interaksi kita dengan mana-mana makhluknya Allah, jangan berfikir kita boleh bersembunyi dari Allah. Ya, dengan orang kita boleh bersembunyi, kita orang tak tahu. Tapi dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami yang cipta manusia, kami juga yang tahu isi hatinya. Fil hadis dalam Sahih Al-Bukhari, qala awwal man tus'ar bihin nar yaumil qiyamah
Orang pertama dicampakkan dalam api neraka di hari kiamat nanti 3. 1, orang alim dan orang baca Quran. Yang kedua, orang bersedekah. Yang ketiga, orang yang berjihad. Oh, macam mana orang alim masuk neraka? Orang baca Quran masuk neraka. Orang bersedekah masuk neraka. Dan orang berjihad masuk neraka. Bahkan orang pertama juga digolongkan dalam campak dalam neraka. Wala'iyahzubillah. Dipanggil untuk dibuktikan. Lalu apa kamu buat di dunia? Katanya, aku mengajar karenamu ya Allah. Orang baca Quran tanya, apa kamu buat di dunia? Aku baca Quran karenamu ya Allah. Dijawab kepada dia, penipu. Engkau mengajar supaya orang puji engkau orang alim. Orang pun dah puji engkau. Itu menjadi tujuan, itu menjadi nawaitu. Fasuhiba bihi ilan nar. Campakkan dalam neraka. Bukankah dia beribadah? Apa itu definisi ibadah? Bukankah amal ibadah itu adalah amal ibadah memenuhi perintah Allah kerana Allah? Karena Allahnya itu yang menjadi satu ibadah. Kalau dilakukan bukan karena Allah Subhanahu wa taala, bukan ibadah. Walaupun nampaknya perbuatan itu seperti ibadah. Setiap perbuatan baik itu ibadah. Tapi setiap perbuatan ibadah itu baik. Tapi belum tentu perbuatan baik itu ibadah. Kalau ibadah adalah amal baik yang diniatkan karena Allah. Niat dalam hatinya. Tapi orang berbuat baik belum tentu ibadah. Orang nampak berbuat baik, bersedekah, berbuat baik, ihsan. Tapi niatnya sombong, takabur, riya, dan macam-macam. Orang nampak perbuatan baik tapi bukan ibadah. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang ingin pahala dari Allah Subhanahu wa taala, hendaklah beramal saleh, amal baik. Kemudian wala yusyrik bi ibadati rabbih. Ketika beribadah tidak menyekutukan bersama dengan Tuhannya apapun juga. Itu amalan hati. Orang yang bersedekah ditanya, apa kamu buat? Orang baca Quran ditanya, apa kamu buat? Aku baca Quran karenamu ya Allah. Penipu. Kau baca Quran supaya orang puji suara kamu indah. Orang yang bersedekah ditanya, apa kamu buat? Aku bersedekah di jalanmu ya Allah. Penipu. Kau bersedekah supaya orang puji engkau seorang yang generous. Seorang berjihad ditanya, apa kamu buat? Katanya, aku berjihad di jalanmu ya Allah. Kau penipu. Kau berjihad supaya orang puji engkau seorang pemberani. Dan amalan di dalam hati yang merosakkan amal ibadah yang nampak dia adalah amal yang baik, dirosak oleh niat yang tidak baik. Hada berkenaan dengan pentingnya untuk beribadah kepada Allah terus secara zahir dan juga secara ikhlas dalam hati.